Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi atrobe pa nos ta ahi compartiendo un jornada mas di entretenimento, di informacion, un conversacion ameno cu un, un nos ta bisa un amigo di cas, di nos cas, di bo cas, hende conoci y cu mi ta kere cu nos tin hopi cos di conversa interesante cu nos invitado. Awe ta acerca nos Miles Mercera. E tabata konosí pa su partisipashon di hopi tempu na kabes di Chata, despues a bai den polítika i awor aki e tin otro enkargo, manera e mes a denominá ora ku nos tabata kombersá awor ei. Nos ta ferwagt ku e trabou di Miles Mercera pa Boneiru, su tera, ademas lo bai lo bai ta fértil pa asina kosechá e potensial hóben ku Miles a demostrá tambe durante di e temporada ku el a traha pa turismo aki na Kòrsou. Miles, bon nochi, bon bini, danki pa ta ei huntu ku nos awe. No, danki pa e spasio, great, sigur pa mi ta ei bèk serka pusnan i tambe huntu pa nos por kòmbersá, dialogá i pensa grandi riba kosnan na kaminda. Sigur, sigur. Kua bai ku eksperensia den politika? Bon, si e prome pregunta bo puntra, ok, ban riba esei di bia. E eksperensia tabata unu sigur un lesson learned grandi, un te kere tambe di un kresementu komo profeshonal, komo hende, siña tambe dominá sierto abilidatnan di un manera di presentá, manera di komuniká, komprondé tambe henter e ku kada un palabra ta pisa den un komunidat, no solamente den un sektor, pero den un komunidat. Anto pa ami sigur e ta un un eksperensia úniko ku sigur mi ta sigui hiba den tur kos ku mi ta hasi, pasobra na final di dia ta hopi poko hende na un isla òf na un pais ta eksperensiá polítika i maña tambe bo sa head on i ta un pa mi sigur Un capítulo cu mi ta aprecia cu mi a tuma e stap ey den mi den mi bida, pasobra na final di dia e ta cabi forma mi di e profesional cu mi ta kere lo mi ke sigui ta den futuro tambe. E tabata un universidad den corto tempo. Sigur, sigur. Letterlijk den seis luna di tempo mi a siña asina hopi cos cu kisas prome nunca mi a pensa cu mi lo por a siña, pero tambe na edad yong, hoben cu mi tin awor cu mi ta awor aki 33 aña cu mi a experiencia asina hopi cos. Pero tambe tin un netwerk asina bunita awor aki kuné. Kontaktonan ku mi no ta tin promé ku mi tin awor aki debí di mi entrada den polítika aña pasá. Pa ami sigur ta un kos ku te ku awe mi ta bisa tabata unu bunita. Uiteraard e tabata un temporada ku hopi strès, un peso hopi hopi grandi. Anto ta un kos ku mi sa ku mi ta komprendé tambe awor aki ku esnan ku a bai promé ku mi den polítika òf tambe den funshonnan klave. E peso ei ku bo tin di henter bo komunidat riba bo ta un peso realmente hopi fuerte, anto bo mester tin un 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 stabilidat fuerte mental pero tambe fisikamente realmente pa bo por atendé i tambe spiritualmente bo mester por tin e stabilidat ei fuerte pasobra di bèrdat e tabata un eksperensia ku ta hinka bo den diferente banda, huki, gremionan, gruponan ku ta un kos ku Uiteraard ku na final bo ta wak e bek komo un un eksperensia ku bo ta krese, pero durante e periodo ku ta un peso hopi grandi ku mi ta kere kada un persona tin bia kisas para pafó ta onderschat e peso ku kada un politiko ta kanda kuné i ta p'esei mi ta bisa pètje af na esnan ku a bai asina largu den dje òf ku te ainda ta den dje ku mi ta bisa ku e reto ta grandi anto ta un kos atrobe ku bo mester tin realmente kurason p'e pa bo por mantené bo mes riba e tipo di posishonnan aki. Great, great di tende esei, pasobra kisas no ta e miho pregunta pa kuminsá un entrevista ku un persona ku no sa bin pa papia di otro kos, pero mi sa ku e mesun kuriosidat ku mi ta tin, bosnan tambe ta tin, anto mi ta kere ku bale la pena. Final decepcion, no? De final de, No, de, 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 bo, den bida asina mi ta tambe komo persona i mi ta kere kada un hende ku mi ta purba inspirá tambe rondó di mi semper. Tur kos den bida tin su motibu. Anto, si por ehèmpel tin hende bisa, ah, bo a pèrdè. No, mi no a pèrdè, mi a gana. Korekto. E eksperensia ku mi ta tin ei no tin promé ke esei tampoko. Anto, ta un kos ku atrobe ku si nos por komprendé den bida ku tin bia pa bo logra kos den bida bo tin ku pèrdè pa bo gana mañan. Korekto. Tin bia bo tin ku sakrifiká. Anto, mi a tuma un eskoho temporada ei ku mi a drenta politika, mi a sakrifiká pa mi por a drenta. Mi a sakrifiká pasa dor di dje tambe por sigui bai tambe. I na ami ta kere semper ku trabou duru ta paga i mi ta kere tambe ku na momento ku bo tin e balor ei tambe ku ta un kos ku bo no ta haña zomaar pasobra bai un biaha gana no. E ta un proseso di kresementu. I ta den e proseso ei nos ta. I sigur ku mi pashon ku mi tin pa desaroyo di un destino, di un pais i hende, lo mi sigui kontribuí na diferente otro ròlnan pasobra tin mas manera pa kontribuí. Anto nos no pensa, nos no mester pensa ku ta polítika so ta e úniko vehíkulo pa bo por kontribuí. Sí. I no ta fásil, no ta fásil ora ku bo tin un, un, laga nos bisa un posishon stable, kisas ku hopi reto bo dilanti, pero kon ku bai bin, e retonan ta yega, pero bo tin un posishon estable, porque bo tin ku bisa, mi ta pone tur esaki un banda pa drenta un boto ku bo no sa presis kual ta su destino, bo tin un, bo tin un destinashon ku bo ke yega, pero bo no sa kiko ta bai pasa den e trayekto, laman brutu, boto ta kibra, mil i un kos por sosodé. Anto tur eseinan bo ta, bo ta, bo mester ta bon pará den bo sapatu i, i, i semper ami nos a keda bo mester sa ku bo tabata tópiko di kombersashon den hopi reunion, den hopi momento, paso ta tin hopi hende ku, ku a mira bo desishon komo algu, hey, great! Mientras ku ta tin hende ku pensamentu un poko mas tradishonalista ku ta bisa pero e mucha aki ku tantu hende, bo sa e komentarionan tabata asina variando, ta ta great pa bo tende djafó i bisa e no ta fásil, e no ta fásil te asta pa politikonan di eksperensia tin biaha, no ta tur ora e kos ta sali na su fabor. Mi ke kita mas tempu di nos kombersashon, pero e kombersashon aki ta algu realmente apashonante. Bo a keda namorá di politika? Mi a keda namorá sigur di e vehíkulo, anto ta un kos ku mi ta tin asta promé ku esei for di aña 2007, 2008, polítika di mundu, polítika di paisnan den Karibe, semper mi a keda vigilá i mi ta sigui analisá i vigilá, pasobra ta un kos ku mi ta kere ku ta un akto noble ku ta e kos ku ta move henter un pais. Anto ta un kos ku nos ta wak solamente riba kisas e funshon, pero polítika ta realmente ami e vehíkulo pa trese transformashon na un pais. Anto, sea bon òf malu, sea ku bo ta pro òf no pro, e tin un impakto riba kada un hende. Ni maske unda bo ta den komunidat, e ta impaktá bo. Bo ta skucha sikiera un medio un bida algu pa bo por komprondé kiko ta pasa. Anto e impakto ei ta un impakto ku mi ta kere ku kada un hende ku haña e oportunidat pa sirbi den polítika, Hasié ku kurason pasobra bo ta bo ta influenshando un generashon mas ku ta bini. A no ta solamente abo para einan komo parlamentario, minister, komo partido no, bo ta influenshando e mindset i konosementu di henter un poblashon i un generashon ku ta wak bo komo e ehèmpel. Entonces pa mi sigur ta un kos ku mi lo sigui vigilá i mi ta kere tambe ku realmente pa mi por tambe siña for di tur esnan ku ta sigui bin i ku ta bin sigui bin den futuro tambe. Korekto, korekto. I mi ta sigur ku hopi hende lo keda korda bo ku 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 plaser di e pasashi kòrtiku ku bo ta tin den politika, pasobra mi a yega di bisa kòrda ku no ta promé bia ku mi ta bisa e kos aki, mi a konosé hende ku a drenta keda no un, dos periodo den parlamento i awendia niun hende ni ta kòrda ku tal hende tabata parlamentario ni kiko el a yega di hasi den parlamento. Entonces esei ta un dje kosnan ku politika tin. Pero ban pa loke nos a bin pa papia. Miles, bo a disidí di tuma un enkargo, kisas ami ta haña difísil, pasobra mi afortunadamente mi konosé e trayektoria di TCB pa hopi tempu, for di tempu di nos amigo Ronnie Peters, despues bin Esmarie Beukenboom, despues bin, anyhow mi no ta kòrda tur e nòmbernan, pero semper pa un motibu òf otro tempu ku mi a biba na Boneiru i despues ku mi a bin atrobe bèk Kòrsou for Boneiru, mi a keda semper den kontakto ku TCB. I i i i realmente produkto turístiko Boneiru tin su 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 partikularidatnan ku sea esaki bo ta bende òf bo mester diversifiká e produkto pa bo por hib'el pafó. Siguiendo e tiki tempu ku bo tin, m'a komprondé i ta esaki ta kasualmente e promé pregunta Ku bo meta ta pa hiba un mensahe, kisas bo no por diversifica e producto di un dia pa otro como tal, pero por pero por diversifica e oferta si. Anto awo ku bo a yega Boneiru, kiko ta bo bo prome e prome experiencia di un helicopter view, bo mira esaki tin, awo ya bo ta einan, bo tin papelnan pa studia, pa mira cifras, inversion. Bon, bo sa, anto e pregunta aki sigur ta un pregunta ku mi por kontest'é den e konteksto aki. Unu ta, pa mi ta un honor sigur ku mi por sirbi den e posishon ku mi a risibí sigur bèk na Boneiru. Di dos, Boneiru ta pará na un etapa awor aki, na un krusada importante riba ki direkshon, ki rumbo, no e isla. E pais of e isla su turismo ta bai kue. Anto nan bo ta papia riba ku Bonaire mira por ehempel e ultimo añanan aki un kresementu enorme den kantidat di kambernan ku a wòrdu krea. Un kresementu tambe den por ehempel kantidat di bishitantenan zowel krusero pero tambe via stayover. Tur esakinan netamente anto ku e pregunta Unda mas nos ta bai? Nos ke mantené, nos ke wanta e kresementu, nos ke mira mas, nos por mas, pasobra bo tin ku wak bo infrastruktura tambe, bo tin ku wak tambe bo kapasidat, kuantu nos por karga. Tambe bo ta papia riba preguntanan manera an, pero nos ke mantené loke Boneiru ta konosí p'e rònt mundu, dive, e e destinashon di buseo, òf ku nos ta bai diversifiká i añadí otro áreanan manera kitesurfing, windsurfing, kultura òf bo ta e parti di kulinario bo ta bai pone adishonal. Boneiru tin un produkto awor aki tambe den desaroyo anto bo ta mir'é tambe por ehèmpel e mundu kulinario. Bo ta mira tambe ku Boneiru su produkto pa ku e e mundu akuátiko, e sports tourism ei riba awa ta kresiendo. No solamente for di kitesurfing i windsurfing pero tambe otro tiponan ku a wòrdu añadí ku Boneiru tin e awanan perfekto pa hasié. Tur esakinan atrobe tambe bo ta mira ku nature tourism, eco tourism, si bo wak kaminatanan tambe den parke òf tambe den den bo ta wak bird watching, tin diferente otro partinan kaminda ku Boneiru dor ku nan a protehá asina bon tantu aña di historia pero tambe di e e rijkdom di loke nature ta ofresé. Awor aki bo tin un produkto ku bo por bende ku mundu. Anto, i nan e pregunta ta e ora ei, unda nos ta bai? Anto, loke mi a indiká kaba, sigur den e promé temporada ku ta bini nos papia papiando riba e promé shen dianan, shen dia plus, nos ta papia riba ban krea e struktura promé, e fundashon. E fundeshi, den e kaso aki di un ofisina di turismo ta, nos ta papia riba kon ta bai profeshonalisá bo ofisina di turismo, pa e por kompetí, so el hasi 30 aña tambe e e siman ka pasa, pa e por kompetí pa e próksimo 30 añanan aki. Nos tin ku wak ki ki unda nos falta e ekspertisio si òf no, ki ta e kosnan ku nos por hasi diferente. Tambe e partinan kaminda kon nos ta promové Boneiru den eksterior. Nos a kustumbrá un malchi di manera di di promo di promoshon, un mensahe, un manera di komuniká, Si nos ta bai inová den esaki. Pa bo por tin esei, bo tin ku komprondé unu di unda nos a bini, e plannan nobo, manera Blue Destination, bo tin e Masterplan Turístiko, bo tin e Recovery Plan. Kon nan ta bai wòrdu inkorporá pa bo tin un mensahe pa mundu kiko Boneiru ke ta aki pa e próksimo añanan ku ta bini. Pero tambe loke nos a papia riba dje ta kon nos ta bai make sure ku nos ta para pa kalidat i no kantidat. Por ehèmpel, un di e kosnan ku nos a bisa ta, Durante e masterplan turístiko, no ban papia riba un mion turista, no, ban papia riba 60.000 turista adishonal, pero di un taya, di un kalidat ku ta bai kontribuí ekonómikamente meskos ku bo ta tin un mion turista. Pasobra bo no loke tin kantidat di hende, volúmen, Boneiru no ta un all inclusive, no ta un un isla kaminda bo ta bisa habri porta por laga mas di hende den, no, bo ke mantené e loke ku ta hasi outéntiko, e personalisá ku e ta, hotelnan butik chikitu, restaurantnan chikitu ku bo ta kome diferente tipo di e mundu kulinario, ta esei bo tin ku bai mantené. Bo no ke haña tur kaminda bufèt, no tin esei. Bo ke haña realmente e kos ku típiko ku ta personalisá na e guest. Hopi paisnan den Caribe a bai dilanti i a bisa no, nos a pone casino, nos a traha gebouw grandi, nos a pone 400 kamber, no. Boneiru e hotel di mas grandi ta papia riba 192 kamber. Ta nifiká ku bo ta hopi chikitu ainda den e tipo di servisio ku bo ta duna i hopi mas personalisá ku bo por bai loke un konsumidó ta buskando p'e awor aki adelanto. I ta p'esei atrobe esei aspekto ei ta importante, e fundeshi di Tipo di turismo, e kalidat ku bo ke focus riba dje, di unda nan ta bini, den e kaso aki tambe bo ta papia riba un invershon di merkado di di Merka, Tri-State Area, pero tambe otro areanan manera Atlanta i nan hub hubnan. Tur esakinan ta invershonnan netamente pa por garantisa e kalidat di turismo ku bo ke. E tipo di biaheronan ku bo ke ku ta pas e fit e profil tambe, anto tambe e e produkto turístiko ku ta bai na nivel ei. Bo ta mira awor aki tambe tin hopi invershon ta wòrdu hasi, sigur e último seis lunanan pero pa e próksimo un aña tambe riba desaroyo di kambernan nobo di hotel ku ta forma parti di e produkto, ekspanshon di. Produktonan chikitu ku nan ta tin, por ehèmpel, promé 60 kamber a bai pa 100 kamber, tur ta kai ainda den e boutique hotel environment, pero ta netamente pa por kumpli ku e demanda ku ta kresiendo wor aki. Anto, tur esakinan atrobe nos ta papia riba esakinan pa nos por komprondé e vishon na final unda nos ta bai. Anto, papiando riba e ora ei, unda bo ta kuminsá mirando esaki ta e loke ta bibando, e ingredientenan di e sektor, Ta kuminsá na data. Ta kuminsá riba profeshalisá ku nos ta bai analisá data muchu mas mihó. Bini ku ekiponan kaminda ku zowel pa cruise i stayover nos por analisá e data aki, presentá nan i nos por presentá bèk pa nos wak unda nos ta bai. Nos ta papia tambe riba kooperashonnan ku aerolinianan. Por ehèmpel, e siman e un di e promé kosnan ku nos a hasi ta sera akuerdo ku Delta Airlines pa ku fin di aña, pa ku merkadeo. Nos ta kere tambe pa invertí e tiki plaka ku tin direktamente huntu ku e aerolínea. Esei tambe a ta duna su fruta ku pa fin di aña ta bai tin vuelo diario for di Atlanta. Ta kosnan atrobe ta ku den historia nunka no a pasa den historia turístiko di Boneiru, pero awor aki ta bai logra debí na ahustenan ku bo ta hasi pa bo por saka lo máksimo su benefisio for di dje, pero tambe ta dankzij e kresementu ku tin e último añanan aki riba kaya di bishitante i tipo di kameranan ku a wòrdu kreá. Anto e produkto ta úniko, anto i nan atrobe nos tin ku bai make sure tambe pa e próksimo temporada ku ku ta bini i dékada ku ta bini netamente e komunidat lokal tambe ta forma parti di e kresementu aki. Ta p'esei ta importante loke nos nos a papia riba dje den e recovery plan, invershon den e hende pa ku training, opleiding, pa nos por tin tambe mas karanan di Boneiru trahando den e sektor, tambe a ser sexy, atraktivo. So nos sa tambe ku bo ta kompetí loke nos ta yama e corporate wereld, esun ku ta siña den airco en bes esun ku ta traha den e industria. Dus nos tin ku invertí den esaki tambe. Dus tur esakinan ta elementonan ku sigur ta pas den e promé temporada ku ta bini kaminda ku nos bai enfoká nos esfuersonan limitá ku tin den e áreanan ku ta importante. Anto ami sigur mi a indiká tambe ku mi ròl den esaki ta pa transformá mi mes tambe komo un liason. E no esun ku ta bisa ta kon e ta bai, nos ta bai konopá nos ideanan huntu. Ya kaba nos a meet ku stakeholdernan manera Kámara di Komersio, bo tin Bonhata einan, bo tin tambe por ehèmpel nos tin Senapa Pending e siman aki, bo tin tambe agrupashonnan di negoshi ku t'ei. Tur ta importante pasobra bo mester tin tur stakeholder den e mesun direkshon kiko nos bai hasi. Anto pa ami ta importante ora ei kaminda Ofisina di Turismo ta bai transforma su mes komo e liason pa konopá e denan aki, konosementu i tambe rekurso pa posishoná Boneiru den e próksimo temporada ku ta bini. Anto ku sigur mi ta kere ku e parti di inovashon e loke Boneiru semper a para p'e ku ta e parti duradero. E parti di resiklahe, e parti di kuida e mundu bou di awa, e mundu riba awa, tur esakinan ta keda na vigor i awor aki nos ta bai konvertí esaki tambe kon pa sigui por inspirá un generashon nobo di biahero pa sigui bini Boneiru tambe. Ya. Produkto turístiko Boneiru ta algo ku mester nesesariamente di e partisipashon aktivo di su hendenan, ya espesialmente pa loke ta trata e man di obra, hende, etcetera. Pero den pasado ta tin un vinculashon masha será entre Oficina di Turismo, TCB, y y y ya e organisacionnan of laga nos pone un un generalisa y cultura di Boneiru, e parti cultural. Paso ta tin festival cultural, festival musical, festival di luna di turismo na september, ta ta era. Masha hopi cos ta tin cu tabata netamente vincula na e aspecto cultural pa hasi di e turista envolví den tur e aspektonan aki, pero lamentablemente e tempu a pasa, e generashonnan di relevo no tabata di, mi no sa si ainda tin tur e elementonan ku ta tin antes pa envolví e turista, pa involukrá e turista, pero ademas ta tin un kambio na dies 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 ku hopi hende ta tin, ami tabata uno kisas ku mi ta tin e temor ku e kultura ta bai perdí, no e cultura, pero e, e, e folklor, laga nos bisa, ma usa un palabra robes, e, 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 e elementonan di folklor ku kisá ta gran parti di nos kultura. Kon, kon, kon esei ta den e vision aktual di, di, di Bon, esei tambe TCB? sigur ta para primordial, bo ta mir'é tambe bèk den e recovery plan ku tin ogi pa konsedor di turismo. Un di e partinan tambe ta kon ta bai invertí tambe pa make sure ku e E toke boneriano t'ei den tur kos ku nos ta hasi, di aktividatnan, T'ei tambe den nos sektor hotelero, kon ta pone tambe e sektor hotelero accountable pa inkorporá esaki tambe den e menú, den e manera di presentá, den e entertainment ku tin, tur esakinan ta importante. Anto, fuera di esaki mi ta kere tambe nos a pasa den un temporada hopi difísil di covid, ku hopi por ehèmpel eventonan kultural tambe a para, Dia di Rincon ta un di nan, tambe bo tin Taste of Bonaire, eksperensianan kaminda ku bo por bai garantisá e ora ei ku dor di aktividatnan bo por organisá i laga e laga e turista eksperensiá esaki. Tur esakinan sigur ta invershonnan kaminda ku nos tin ku bai sigui invertí den dje. Nos tin por ehèmpel regata tambe na kaminda den luna di òktober. Tur esakinan ta kosnan ku sigur den e ruman isnan ruman tabata semper na vigor ku tren ta bai einan pa regata. Esaki ta un kos sigur ku lo sigui ta na vigor e próksimo temporada ku ta bini. Pasobra nos ta kere ta importante ku na momento ku un bishitante bini di kualke parti di mundu e ta haña tambe e eksperensia huntu ku e e grupo lokalnan, huntu ku tur hende riba músika, riba kuminda, riba kiko pa hasi, unda pa bai. Anto ta un kos ku atrobe t'ei kaba pero bo tin bai sigui Garantisá ku e lo bay keda pa futuro tambe. Anto i nan sigur ta rekerí invershon. Si bo djis bisa ku mi ke involkurá kultura i tambe bo bisa e hende boneriano huntu ku turismo òf turismo òf e turista huntu ku e boneriano no ta bay sin invershon. P'esei tambe por ehèmpel un di e proyektonan ku nos ta bezig na wor aki tambe pa nos por introdusí tambe pa skolier nobo e bukinan nobo tambe di turismo. Ta un kos ku ya kaba pa hopi aña ta trahando riba dje. Esei tambe pa luna di sèptèmber nos lo ke tin e kla pa bai e skolnan. Pero tambe ku un kurikulo marando dje kaminda ku konstantemente durante hinter aña e generashon nobo tambe ta haña oportunidat di ser rekonosí ku e hotèlnan, restorantnan siña konosé e mundu di kòki, e mundu di atrakshon, di krusero, di aeropuerto. Tur esakinan ta importante pasobra einan bo ta bai inspirá e interes di e sektor aki tambe. Anto esaki p'esei e ta un proyekto, mi ta bisa turismo semper asina dinámiko, no ta un kos, no ta no ta un fiansa den un banko bo ta hasi ta un kos, no. Ta un trayekto ku ta akomplá diferente otro faseta, anto esei ta hasi turismo úniko, pero tambe tin bia difísil pa manehá pasobra na final di dia e tin asina hopi faseta ku tin bia asta ta pafó di bo kòntròl ku tambe ta kai bou di e responsabilidat di e vishon turístiko. Prome ku nos bai pa un break komersial pa mi kompronde bon, Miles, e regata prome ku prome ku ku covid no, pasobra ke ta pasa tin mil i un kos ku nos no por midi, nos no por hasi ni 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 un estadistika ni nada pasobra tur kos a bolto no, pero prome ku rega prome ku covid e regata ainda tabata ta ei komo tal, su festival di regata i su kompetensia? Sí, e ta tei ainda, uiteraard e ultimo añanan aki tambe ta tin kambionan awor si riba tin mihal lokashon unda e ta wòrdu tené, pero tambe e aktividatnan rondó di dje. Mi sa tambe un di e problemanan di e ultimo añanan aki tabata kupo di avion. Nos sa ku temporada di ya ALM, DCA ta tin avionnan grandi entre islanan ku tabata akapará bo sa ku mas hende por a eksperensiá. Mi sa ku esei tabata un di e bottlenecknan semper. Mi sa tambe ku realmente regata ta kai den temporada tambe ku ya kaba tin hotelnan ta yen plus hende. Dus bo sa e kapasidat atrobe di kuan kon grandi bo por krese di bèrdat esei ta e diskushon semper pero atrobe papiando bo no ke bai riba kantidat pero kalidat nos bai enfoká hopi mas riba e eventonan ku tin di músika rondó di dje tambe e eventonan riba awa mes ku ta e esensia di loke regata ta ku tambe ta na vigor. Tur esakinan sigur mi ta kere aña aki bèk despues di dos aña ku bo ta bai mira bèk su frutanan. Pero ta un nòmber atrobe ku a wòrdu kreá kaba ku ta fásil pa bo pick up bèk pa bo por sigui duna e kontenido segun e añanan ta bini. Ya. Dia di Rincon tambe. Pasobra Dia di Rincon ta tin antes e fasilidat ku e tabata kai riba dia di Aña di la Reina, anto di mes e tabata liber. Pero despues ku kos a kambia anto a bin manera un. Di Rincon parse ku e ta bibu ainda? Sigur e ta bibu. Mi ta kere ku, bon, e siman ku pasa mes mi tabata na Rincon tambe. Pero sigur e kultura, e ambiente, e festivo, e organisashon tambe ta organisashon tambe ta aktivo. Dus mi ta kisa kon keda pending. Sigur pa otro aña kaminda ku lo bai tin e evento bèk. Ya, ya. Mi ta spera ku nos amigunan na Boneiru, nos tin hopi sintonia na Boneiru, mi ta spera ku nos amigunan na Boneiru lo tene dia di Boneiru, dia di Rincon, di Boneiru tambe, pero di Boneiru kisas tin un otro un konnotashon un tiki mas mas ofisial, pero dia di Rincon. Ku nan lo tene duru pasobra e tabata un dje manifestashonnan kultural mas genuino di un pueblo. E tabata algu Real. Real, si, e tabata algu kaminda en bèrdat. Bon, e último tempunan mi no sa pasobra mi no a bai e dos, tres último añanan, pero mi ta kòrda si ku si bo tabata bai buska un kuminda ta den e den e kurá di un kas di e mesun hende ta kume, no hende ku ta bin di un kaminda bai pone un tent, bai, no, e tabata realmente for di anochi promé tur hende den su kurá di kas, e e gruponan folklor tabata, e tabata algu realmente auténtiko, algu ku ora bo ta bai e simadan di e último ora, e e ta bon ke bai, bon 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 ke bon ke bai bèk, bo ke keda, pero ke men no ta un show pa turista, e tabata un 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 E tabata un manifestacion di curason di un pueblo. Pero di e pueblo anto cu nos a comparti cu mundo. Correcto. Esey ta e bunita caminda cu nos tin bay make sure tambe tur cos cu nos haci den bida den un producto turistico den un destinacion experiencianan mester ta unico na nos. Sí. Nos mester por experiencia e playa, e restaurant, e hotel, e e e e cuminda, Sí, e sí, sí, plato. sí, sí, Anto sí, sí. e bishitante ta experiencia hunto cu nos. Nos ta divulgá i nos ta revelá nos manera di kustumbernan di biba ku nan. I nan bo ta keda outéntiko. Na momentu ku bo bai purba krea kos, ta pasobra bo ta kre'é pa e hende òf djis pa bo por bend'é, i nan bo ta komershalisá e kos. Na momentu ku bo mes tambe ta enjoy e, mi ta bisa semper, na momentu ku bo mes kushina bo por enjoy bo kuminda, E ora ta bon. Pero si bo djis trae pasobra mi ke bend'é, bo a komershalis'é. Anto bo mester por trae tal forma kaminda ku bo mes por sinta enjoy'é huntu sam sam ku esun na banda. Anto ku si nan ke laga algu atras, e ta bon bini. Anto esei atrobe ta e manera kon sigur nos bai sigui tambe pa ku promoshon kaminda e aspekto humano di e sektor di turismo ta keda bin dilanti. Korekto. Mi no tin duda ku e ta faktibel paso Boneiru su pueblo en general, pero Rincon espesífikamente, No ta laga su costumbernan bai asina fácil. Ta p'esei semper mi ta bisa, mi ta spera cu e aspecto folklorico, di cultura culinario, di su musica, tur eseinan lo keda. Paso e e fundeshi ta ei. Cu permiso di nos invitado, Miles Mercera, director di Oficina di Turismo di Boneiru, nos ta bai cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek. Shownan e tempo di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaico, nos tin terracota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo haci bo cas un palacio masha bunita mes. Nos a invita bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard, net na e salida di Amerikaweg, eynan nos ta, aba shete shete shete. Tempunan a cambia y hunto cu nan nos costumber y tradicionnan. Agencia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposicion E manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosíl. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Televidente, corda cu Aba shete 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 tin tur loke bo por tin mester pa cubri e flur di bo cas. Si bo ta pensando remodela bo kas, si bo ta trahando un kas òf si bo ta traha den bou, si bo ta traha den konstrukshon, nos ta rekomendá bo pa tira un bista riba nos showroom, den nos showroom riba tur loke nos tin pa asina por ofresé na bo klientela produktonan di kalidat na e mihó preis. Nos tin porcelanato, nos tin pego, nos tin sement, pero nos tin un variedat tambe di klenku ku nos mes ta diseñá i ku nos mes ta traha pa asina duna bo oportunidat no solamente di kubri e hardin di bo kas, e patio, kurá, e si bo tin pool den bo kas, e área rondó di bo pool, ku un klenku masha bunita mes na koló. Tin diversidad di color pero ademas cu atributonan cu bo por bo por combina y haci algo hopi mas bunita y duna bo cas no solamente un apariencia mas miho pero un prijs hopi mas alto door di traha cu productonan na primer lugar di bon calidad pero ademas masha bunita mes. Aba shete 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 ya na Helmin Wiels Boulevard net na punta e hanchi di Amerikaweg eynan nos ta. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Servicio funerario a lo largo di tempo semper a rekerí di un tratamento sumamente special, delicado y cu nos ta haciele cu masha hopi respet pa tur loke ta involucra un servicio asina delicado den un momento asina dificil. Por lo tanto nos ta recomenda bo si bo tin cu despedi di un ser kerí, E manera di haciele ta no solamente cu profesionalismo pero tambe cu respet y esey ta loke Agencia Funeraria El Señorial tin pa bo. Ademas e mundo moderno, e mundo actual caminda pandemia, caminda yen di cos ta haci cu bo mester observa cierto reglanan incluso pa disposicion gubernamental. Nos a crea un drive-thru Pensando moderno, pensando ku efisiensia, pa asina duna bo oportunidat di despedí di bo ser kerí kaminda tur hende por pasa despedí di e difunto di un manera safe, práktiko, lihé i ademas ku un gran rèspèt pa e difunto su memoria, pa e famia i pa tur bishitante. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Medicos, e mundu awendia ta rekerí di speed, manera nan ta bisa, velocidad, dinamismo, specialmente riba tereno di salú, pa tur loke ta pasando rond mundu, biahe, testnan ku mester keda hasí, pero tur esei, e rapidez no ta nifiká ku bo mester riska e konfiabilidat den e resultado. E ta p'esei tantu den e eksamen, den e tèstnan di rutina ku den e mundu di salú ta tuma lugá tur dia, pero tambe den e tèstnan aktual ku tin mester pa biahamentu, pa pa kualke nesesidat en konekshon ku e pandemia di Covid diesnuebe, Labdemed, Laboratorio de Médicos, a fleksibilisá su manera di duna servisio i nos ta duna bo e mesun servisio di semper Ku konfiabilidat ku ta e kos di mas importante ora di haña un resultado. Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bombini Supermarket. Su produktonan fresko, su variedat grandi, pero loke mas, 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 mas ta hasi di di Bombini Supermarket un lugá predilecto di hopi hende di Kòrsou ta su servisio. E servisio dushi di su hendenan, hende amabel, hende ku ta trata bo ku kariño, hende ku ta trata bo Manera mester ta pa asina bo por sigui bini ta p'esei. Bon bini semper ta yen, semper ta bon bisita di hende felis, hende contento cu ta cumpra na un prijs excelente, cu un gran variedad, cu frescura pero ademas cu bon servicio pasobra Bon bini ta bo Bon bini ta bo cas. cas. Wow! Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado awe señor Miles Mercera. E ta boneriano, kos ku ku ta hasi su designashon mas mas genuino ainda pasobra e konosé e lugá ku e tin e tarea no solamente di promové pero di inkrementá e posishon komo produkto turístiko den un mundo grandi, den un mundo kompetitivo kaminda tin masha hopi lugánan pa bai i mirando e vishon di buska turistanan di un sektor masha speshal, di un kategoria masha speshal i ta obvio Boneiru kisas no ta tur hende pero mi por bisa por ehèmpel un grupo di Venezuela Hende hoben ku ta bini sin sa unda nan ta unda nan ta bai, kisa nan ta yega i nan ta keda desapuntá, pasobra nan ke nightlife, nan ke diskoteka, nan ke rumba, esei ta e palabra, nan ke i i i lamentablemente kisas esei no ta e loke Boneiru por ofresé. I loke Boneiru nunka a ser estrukturá p'e pa ofresé komo produkto. Tin ambiente, sí, ami ta bisa tempu Bon ambiente, ne ami kere bisa esei. Sí, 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 tin ambiente sigur. Anto i ta tin kada époka ta unu diferente na otro, pero tempu ku ta tin Fantasy tabata otro, tempu di Wowo tabata otro, tempu di Carlson, awor tin mas diversidat, si mi no ta erá. No, sigur, anto i nan atrobe, bo sa, e ta bai bèk semper riba E loke ku bo ta krea, e loke ku bo ta promové ta loke ku bo tin ku bende tambe. Loke nos ta yama the brand promise. Kòrsou tin e, Aruba tin e, Merka tin e, Hulanda tin e i Boneiru tambe tin e. Ta loke ku bo ta primintí di e eksperensia ku un hende bin haña. Esei ta nifiká tambe ta real. Tin estudinan bo ta kòrda den funshon anterior ku mi tin na mi a traha tambe na Aruba, na Kòrsou, bo ta mira turistanan ta bisa, oh, mi a bini pero mi no a gust'é. Dikon? Ta muchu drùk. No, pasobra a bende un kos di trankilidat. Ah no, kisas na tal pais no, pero tal pais si. Òf nan a bini pero no, pero mi a verwagt e tabata mas luxury pasobra boso a bende ku boso tantu kos ta sinku strea, pero ora mi yega mi mira McDonald's so. Por. Ah no, porque ese esei ke men ku keda mas serka di loke ku bo ta di bèrdat, anto mas outéntiko, anto bende esei, pasobra na final di dia bo ke garantisá ku tur hende meskos un kliente ora e drenta bo shòp, e bin hasi kara, e bin pela serka bo, bo ke pa e tin un eksperensia bon pa e bin bèk serka bo. Esei ta un netamente loke un destino, un destinashon, un isla tambe tin ku hasi. Pa e loke ku nos ta para p'e loke nos ta bende, keda tru na dje i no purba bai imitá. Nos no ta Grand Cayman, nos no ta Aruba, nos no ta Pensa riba kiko nos ta, anto enfoká riba esei pasobra e spesialidat ei, e authenticity ei, ta esei ta loke ku ta hasi hasi e kos diferente i marka e diferensia na momento ku bo ta bisa bo sa kiko, mi ta bini bèk. Ta p'esei bo ta mira ku Boneiru tin un rate masha haltu di repeat visitors. Te hasta a introduci un programa hopi aña pasa, fe 2010, cu mi mes tambe bibi nan y traha na oficina di turismo y nan como experiencia Bonaire Ambassador. Ta nifica te cu 40, 50 aña nos ta conta cuanto bia un bishitante, cuanto aña e tin consecutive, consecutivo cu e ta sigui bini e isla. Toevallig e siman pasa nos a duna un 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 guest cu e ta tin 30 aña ta bini Boneiru. Anto e ta haña su medaya. Bo ta rekonosé ora ei e balor di e bishtantenan ku tin tantu aña ku ta keda bini bèk. I nan a pasa kisas mas tantu tempu ku kualke otro hende biba di nan. Pero ta pasó ku nan ta asina, nan a fall in love ku e esensia di e destino, di kiko bo ta ofresé i loke bo ta para p'e, i bo ta bai garantisá ku bo tin un gasta ménos sèn ora ei pa hasi promoshon, Pasobra bo tin un grupo ku ta keda bini bèk pa bin pasa bon i invertí i i invertí den ekonomia di e pais. Ya. E e formashon, Miles, mi a tende bo papia ora ei di di e mester prepara hendenan etcetera etcetera i kisas mester di invershon, un un mi no sa, un instituto, un eskol, pero e preparashon, paso e e e personal ku ku semper mi tabata topa na Boneiru tabata traha di kurason den e sektor di hoteleria, housekeeping, etcetera, etcetera, pero no ta tin un lugá, ku eksepshon di e grupo ku tabata studia den SGB, parti di kulinario, ku nan tabata prepará pa kòki, etcetera, waiter, pero awendia tin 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 un manera pa prepará e e hóbennan ku ta bai tuma over e enkargonan ei? Bon, tin diferente training centrums ku a kuminsá tuma enkargo realmente pa preparashon. Anto nos tin ku Pensa di liña hopi bon, ken so a pensa papiando riba esnan trahando ku mester upgrade pa un training, esei tin. Nos a papiando ku ora bo kaba bo havo òf bo mavo òf ook nit mavo mas vmbo ku bo ke sigui studia turismo, riba nivel di mbo si tin un área, tin un área pero e área ei uiteraard ta kombiná tambe ku ekonomia ku otro kosnan pero un hotel vakschool no. Esei no tin. Anto i nan atrobe bo bo ta bisa ku ta p'esei por ehèmpel un di e kosnan ku mi ta daba un primisia tambe nos a papia huntu ku UOC akinan ku ta bai ofresé tambe e programa di hospitalidat i turismo ta ofresé kaba kon pa inkorporá tambe ku si tin mas teninan boneriano ku ke studia turismo ku nan lo pas'é akinan. Tin hopi boneriano pero tambe di Aruba i tambe di Isla ku a studia na Universidat di Kòrsou. Nan no a kambia. Tin oportunidat kaminda ku por sigui krea lasonan i traha huntu i kisas tambe duna sero lèsnan online òf na Boneiru mes, kursonan ku por wòrdu duná. Pasobra na final di dia ami ta kere hopi den lifelong learning. No solamente enfoká riba esnan ku mester bini ainda òf esnan mas mas hóben, pero e mester ta aksesibel pa tur hende. Ku asta esun ku tin kuarenta aña, sinkuenta aña di edat. Ku tin opshon i ku ke ku tin e gana pa sigui studia ku e por, ku e mag i e tin un porta di oportunidat p'e tambe. I ta p'esei tambe awor aki nos ta bezig huntu ku Bonhata ku ta e chata na Boneiru pa nos por invertí huntu den tipo di desaroyonan aki di training, upgrading pero tambe formashon di e hende. Esei ta un kos ku mi ta kere kada un empresario lo tin ku hasi tambe, pero vanuit e sektor di e e representante di e sektornan tambe nos tin ku bai invertí. Ta un kos ku sigur ta para komo prioridat, pasobra na final di dia mi ta bisa semper wak e ta fásil. Kada un hotel ku wòrdu desaroyá por wòrdu traha rònt mundu. Si bo wak Sandals, an tin Sandals na Kòrsou, pero tin Sandals na Jamaica tambe tin rònt mundu. Hilton, mesun kos. E úniko diferensha ta e servisio i e hende ku ta sinta enanan ku ta trahando na e isla. Na Boneiru tambe ta e mesun kos. E úniko diferensha ta ku bo tin un duikinstrukteur boneriano ku ta papia ku bo, òf esun ku ta siña bo windsurf, ku ta komuniká ku bo, ku ta siña bo un idioma tambe, ku ta splika bo dikon di unda el a bini, dikon el a lanta kinan, di su kas unda e ta kome. Ta esei ta e eksperensia. Anto bo no ke pa ora bo puntra e ora ei kiko kiko ta kabritu anto bo un ta bisa bo sa kiko mi mes no ta kome kabritu. Anto nunka mi ta kome piská. Anto mi funchi no mi ta kome. No pasobra bo ke pa esun i tambe por eksperensiá ku e tambe ta forma parti di e isla. Anto esei ta un kos atrobe konstantemente nos tin ku rekordá nos mes ku tur produkto i klinker ku nechi ku pan bon por ta rònt mundu ta mesun kos. E diferensia ta na e toke personal ku ora mi yega ku bo ta sinti ku ey ta p'esey mi a bin mi a yega Boneiru pasobra mi a haña e eksperensia diferente. Kuantu hende no tabata yega Boneiru? Tempu mi tata biba na Boneiru ku ku nan ta bai pa un dia pa trabou òf loke sea i nan ta loko pa bai Mikey Snack òf pa bai tal nan no ke bai ni un restaurant ku tin den kaya grandi no pa nada malu simplemente nan ke biba E pidi di come den cunucu, di pidi, bo sa, di bibe e rato cortico ei, di bibele na estilo di Boneiru, siendo cu ta mas facil kisa bo ta cruza caya, dal un cuminda, bolbe bay traha, caba loke bo a bin pa haci. Pero esey ta e punto cu Boneiru tin un particularidad envidiabel, e rubianonan, e rubianonan ta stima bay Boneiru pa biba loke tin na Boneiru, no pa biba loke kisas por tin na Aruba. Semper tabata un dilema, Miles, e asunto di fast food restaurant. Ku semper tabata den e plan ku lo no bini fast food restaurant na Boneiru. Esei obviamente ta krea un limitashon pa nos hendenan ku ora ku hende tabata bai pa Kòrsou, ey kòrda bin ku un hamburger pa mi di tal marka, pasobra nan tabata gusta. Awor esei ta e boneriano komo tal ku tambe ke biba e eksperensia, pero e proyekto di desaroyo turístiko tabata bisa no. Kon ta pará na e momentonan aki esei? Bon, mi no tin, mi no ta na altura riba kiko e leinan ta indiká si òf no, kiko por òf no por, pero loke sí mi ta papia riba dje ta e nivel di e mundu kulinario ku tin na Boneiru. Anto mi da un par di ehèmpel, tin tur tipo di restorant di tur área, di tipo di plato di mundu i tambe lokal na un nivel haltísimo. Si bo wak premionan pero tambe revistanan ku ta publiká netamente aspekto no di diving so, pero di juist e mundu kulinario. Anto esei ta un kos ku sigur Boneiru por ta hopi orguyoso di dje, pero tambe por ta orguyoso pa mira e talentonan den kushina ku tambe ku tin ku ta di Boneiru. Si bo wak e chef kòknan tambe pero òf tambe esnan ku ta di pastry, por sierto den e team kulinario di Boneiru aña pasá, dos aña pasá bai nau. Boneiru a gana tambe esun premio máksimo di e mundu di pastry. Dus e mundu kulinario sigur ta avansando asina lie ku bo no tin ta bai tin mester di no di mes papia riba si mester di e chain òf e fast food. Bo ta mira si, bo ta bo ta mira ku tin oportunidat pa krea produktonan outéntiko di eksperensianan di restorantnan, zowel kumindanan krioyo, pero tambe kumindanan internashonal for di e italiano, for di otro platonan na un nivel haltu, ku bo ta mira ku sigur Boneiru ta kosechando su fruta di dje, ku realmente bo tin bishitantenan ku ta bini pa esei. Kaminda ku esei a kuminsá bira un trekpleister ku ta komplementá e eksperensia ku tin den e mundu bou di awa tambe. Ok, ok. Esei ta importante, no, ami no tin nada kontra, pero mi ta bisa si no ta nesesario, pasobra kisas esei ta desvia un tiki di duna oportunidat na e e e e esnan ku tin e arte kulinario komo base principal na Boneiru, kisa na, kisa nan no ta perde, pero nan ta keda sin gana cierto cos. No, e mester ta semper autentico, stay true to who you are. Anto esei mi ta bisa semper cu si mi tin cu yega, anto pasobra mi ta kere mi tin cu bay Starbucks atrobe of kico, Tur kaminda mundu ta mesun kos. Anto bo tin ku pensa e ora ei ku si un hende subi avion bin tantu ora bula kiko ta e kos ku e tin buska? E ke un eksperensia ku ta otro, úniko i kaminda ku ta einan so e por haña. Ta p'esei nan ta skohe einan pa bo. Anto einan ta un kos atrobe di kere kada un isla ta purba mantené esei mas tantu posibel pero dor di desaroyo tin bia bo ta bo ta laga laga bai. Pero mas outéntiko bo por keda, mas serka di loke ku bo ta, mas mihó mi ta kere e ta pa ku e eksperensia ku bo ta bai brinda. Anto esei bo ta mira tambe di áreanan rònt mundu ku ta suksesful, ta pasó ku nan a mantené e eksperensia pasó meskos ku Cuba. Bo awor aki un situashon difísil, pero hopi aña largu bo ta mira ku Cuba netamente pasobra nan ke e kos outéntiko ei. Nan ke mira kon nan ta kanta sin mic, nan ke mira nan kanta di kaya kon nan ta di bida. Si bo kambi'é e ta pèrdè e esensia. Anto un kos ku bo tin ku keda mantené pasobra esei ta hasi e pais riku, no den sèn, pero riku na e loke ku e ta komo pais. Ya, ya. E impakto di Covid 19, kon el a afektá e infrastruktura òf e parti, laga nos bisa, nos sa ku por ehèmpel na Kòrsou hopi lugá a sera, lugánan ku ta tin direkta òf indirektamente di haber ku e mundo turístiko, kon el a bai na Boneiru? Bon, e bo Ta tin un sla ekonómiko fuerte riba e isla, meskos ku tur pais rònt mundu. Bo ta mira tambe ku mayoria òf tur kompania, restorant, pero tambe hotèlnan, atrakshonnan, tur a surpasá esaki. Bo ta mira tambe danki na e ayuda ku ta tin tambe di gobièrnu i na nan kaminda ku ta tin e sosten pa kada un kas pero tambe kada un empresa den e temporada ei ku a yuda pa nan por a surpasá. I awor aki p'esei tambe e masterplan turístiko realmente a wòrdu adaptá den un recovery plan awor ei pasobra bo no por a sigui bai e manera ku ta business as usual, bo tin ku atendé sierto kosnan i prioridatnan otro awor aki, anto tin nan bo tin ku bai invertí pa bo por bounce back mas rie posibel. Covid sigur tabata un sla duru, pero bo ta mira si i ta un sla duru, pero bo ta mira si awor aki i ban ojalá ku nos keda mantené pues a nos maneho di Covid bon, ku nos ta kuminsá rekuperá bèk, anto pa fin di aña sigur bo ta mira e kresementu ku kasi bo bisa ku bo ta yega bek e loke ku tabata normal di kantidat di bishitantenan bek. Dus esei ta loke ku nos ta bai p'e, anto esei tambe ta un análisis nos ta bezig kuné pa nos wak den ki temporada nos lo por yega bek riba e mesun sifranan, pasobra esei ta un meta sigur ku nos tin pa nos por mantené e base aki. Ya. Mas nos a tuma nota di e koperashon òf di inkorporashon, mi no sa di ke temporada, promé ku hubo òf despues ku abo tabata tin señor Tico Cruz komo konsehero di ofisina di turismo di Boneiru. Kiko su envolvimentu ta? Bon, nos sa ku por ehèmpel Tico Cruz tambe tabata e player ku a indiká e a krea e plan stratégiko di turismo algun aña pasá i tambe a kontribuí den e recovery plan kaminda ku nos ku loke nos tin awor aki ku nos ta bezig ta implementá i loke nos hasi awor aki ta nos ta a ponele bèk den tim pa vigilá e implementashon ku nos ta kanando riba esaki. Na final di dia ke mas mihó ke esun ku mes a skibi e plan pa garantisá tambe e ehekushon di esaki. Tin tambe sierto áreanan ku nos a pidi e tambe vanuit su ekspertise pa hasi su yudansa kuné. Pero bon e ta trahando remotely, e no ta na Boneiru físikamente, pero si tantu bia òf ora pa luna Nos tin un dedikashon di dje tambe i nos ta kontentu ku su kontribushon. Anto sigur ku e ta tambe pa reforsá e tim. Anto sigur pa su konosementu i kontaktonan ku nos lo por hasi uso di dje tambe den e temporada ku ta bin. Ya. Teniendo kuenta importansia di turismo pa Boneiru i teniendo kuenta ku awendia Hulanda tin hopi di bisa den loke ta e kondukta di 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 tur loke ta tuma luga na Boneiru, e gobièrnu hulandes ta pará tras di tur e plannan di ofisina di turismo ku bo ta Sigur. un backup? Nos tin e siman aki tambe nos tin un reunion virtual huntu ku Economische Zaken tambe na Hulanda kaminda ku nos por wak tambe palabrashonnan ku nos por hasi pa konhuntamente sigui duna mas i mas fruta for di tur e plannan ku nos tin. Pa mi ta importante pa nos enfoká riba implementashon, tambe áreanan di ekspertise nesesario ku mester nos lo por risibí tambe for di nan. Pues mi ta kontento sigur riba e kolaborashon ku tin te ku awor aki. Anto ku nos mester sigui duna kontenido na e kolaborashonnan ku mester den futuro, anto sigur bo ta mira nan tambe ta para realmente habrí i kla pa yuda pa kaminda mester pa mira e plannan aki wòrdu implementá. Ya. Kua ta e nesesidat mas grandi ku bo tin den momentonan aki? Bo dilanti? Bon, e ta un kombinashon di diferente kos, anto mi ta kere e tin di haber uiteraard mesun su tur destino. Nos tin ku bai invertí bèk sigur den e promoshon, anto esaki promoshon realmente ta bai invertí bèk den esei. Nos ta bezig ku nos infrastruktura bèk di nobo pa ku manera kon nos ta bai komuniká, ken nos ke ta, kon nos por inová tambe nos manera di komuniká. Esei ta loke ku ta primordial, esei tambe tarea primordial di un ofisina di turismo. Tambe alabes tambe e parti di data, data driven mira nan ta bisa na ingles, esei tambe ta un parti ku nos ta bisa restrukturá awor aki e departamento aki. Dus tur esakinan ta trabounan ku awor aki ta importante ku kiko ta ku nos ke hasi despues den futuro, e fundeshi ei mester ta bon ankrá. Ya. Well, ban spera ku e fertilidat di e tereno ku tin pa planta riba dje i ku nos amigo Miles ku su eksperiencia komo agrikultor di turismo lo por krea un dualidat i hopi benefisioso pa en bèrdat saka Boneiru su kara despues di ya mi no por bisa despues di covid pasobra mi no sa ki dia e kos aki ta bai kaba pero en todo kaso mi ta supone ku tur e proyekshonnan tur e vishon ku bo tin na e momentonan aki ta basá riba konviví ku loke nos tin den momentonan aki òf ta proyektonan ku ta bisa ya una bes ku e kos aki pasa nos ta kontinuá? No, bo sa e e nos ta mi ta full force anto nos ta bayendo bèk tambe riba loke ku ta importante invertí den esei hala kosnan tambe den banda ku kisas no mester kosnan ku a para kisas muchu den lachi saka nan stòfnan implementá. En esei ta un kos ku atrobe ku mi ta hopi práktiko, hopi pragmátis, dus na final di dia nos mester atendé kosnan den forma ei tambe. No, anto wak tambe ku den turismo ta asina dinámiko, e oportunidatnan ta bai asina lihe. Nos ta bezig tur dia tambe huntu ku nos ofisina tambe na Merka i tambe na Hulanda pa nos wak tambe kiko ta e kosnan ku nos mester den merkado pasobra tur kos ta pa awor aki a la minuut. Nos no sa ki ta pasa aki seis luna, kon mundu lo ta. Ta awor aki nos sa. Dus nos tin ku pensa prepará semper loke ta pasando awor aki, anto bo ta mira tambe ku e biahero a kuminsá buk last minute tres dia promé for di Europa. Nunka bo por a pensa den den pasado ku e ta buk tres dia promé pa buk bini un isla tantu ora leu. Ta nifiká ku bo mester ta muchu mas on the ball al momento en bes di ku e ta buk awor i pa otro aña pasobra nan no sa unda nan ta aki aki tantu luna. Anto esei ta un kos ta nifiká tambe ku bo manera di kampañá Kon bo ta hasié tambe ta bai kambia so e ta muchu mas efektivo si bo ta gara nan mesora pa nan por I realmente nos yega. hendenan tambe no, nos hendenan tambe bisa pero kon e homber ki su kabes no ta bon ta esei tin pasobra mundo ta kambiando enton Korekto. nos mester siña tambe reakshoná na e mesun speed Korekto. ku e hendenan ta eksigí paso esei ta e mundo moderno derivá di loke ta pasando tin hende ta Sigur. bisa por ehèmpel den un kompania nan ta bisa un ehekutivo òf loke sea ey bo tin ku tuma un luna pasobra ora aki No tin nada pa hasi. Awel, em ta bisa, laga mi probecha di hasi mi Bai vakansi, vakansi. of bo tin dos siman. Ke men, shonnan, esei ta loke nos ta yama e mundo nobo. Meskos ku nos ta bisa Kòrsou nobo, mundo kompleto ta nobo. Miles, masha danki pa bo bishita. Mi ta apresiá ku den bo skèsel di bishita pa Kòrsou bo por a haña algun minüt pa ta den nos espasio i kompartí ku nos televidentenan bo vishon i nos hendenan na Boneiru tambe ku sigur semper ta klabá serka nos i huntu ku nos. Un placer, danki na Miles Becerra, éxito, de verdad di corazón, Danki hopi tambe. éxito y di nos banda un danki especial na bosnan p'e sintonia, te na nos próximo programa pa nos bolbe topa y bisa otro, bonochi Corsou, feliz anochi.